Хальхи вӑхӑтра Раҫҫейре 190 ытла халӑх пурӑнать. Вӗсем 277 чӗлхепе калаҫаҫҫӗ. Чӑвашсем вара ҫӗршыври чи йышлӑ пилӗк наци шутне кӗнӗ. Вӗсем Чӗмпӗр облаҫӗнче те пысӑк вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Ҫак кунсенче кӳршӗ регионта пурӑнакан халӑхсен пӗрремӗш аслӑ пухӑвӗ иртрӗ. Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчи халӑхсен пӗрремӗш съезчӗ таврари регионсемшӗн те пысӑк пулӑм. «Современник» киноконцерт залне лӑк тулли делегат пуҫтарӑнчӗ. Вӗсем ку тӑрӑхри наци автономийӗсен пайташӗсем, культурӑпа ӳнер ӗҫӗнче тӑрӑшакансем, тӑван чӗлхе вӗрентекенӗсемпе ҫамрӑксен пӗрлешӗвӗсем, журналистсем. Пурӗ 600 ҫын. Форума пухӑннисене пирӗн республикӑра пурӑнакансен ячӗпе Чӑваш наци конгресӗн пуҫлӑхӗ Николай Угаслов саламларӗ. Мӗнпур чӑваш халӑхӗнчен тата Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗнчен Михаил Васильевич Игнатьевран пурсӑра та хӗрӳллӗ салам, сывлӑх, ырлӑх, телей тата ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тума сунатӑп. Форумра Раҫҫей халӑхӗсен ассамблейин председателӗ Светлана Смирнова, Пӗтӗм тӗнчери тутар халӑхӗн конгресӗн председателӗ Василь Шайхразиев тата ытти сумлӑ ҫынсем сӑмах илчӗҫ. Вӗсем Раҫҫейри кашни халӑха хӑйӗн чӗлхипе культурине аталантарма тӗрлӗ май тунине палӑртрӗҫ. Ҫав вӑхӑтрах пирӗн ырӑ пуласлӑхшӑн хамӑрӑн тӑрӑшмалла терӗҫ. Чӗмпӗр облаҫӗнче халӗ 36 наци ҫынни пурӑнать, 17 культура автономийӗ ӗҫлет. Вӑл йышра чӑвашсен пӗрлӗхӗ яланах тӗслӗх вырӑнӗнче. Иван Яковлевич Яковлев каланӑ халалсене тӗпе хурсассӑн эпир вӑл туса панӑ пире эсир туса пӗтерекенсене эсир туса пӗтерӗр тесе ҫак Яковлев халалне эпир чӑннипех те лайӑх, хытӑ, малалли пурнӑҫа пӑхса, пурнӑҫа кӗртсе пыратпӑр. Съездра Чӗмпӗр тӑрӑхӗн кӗпӗрнаттӑрӗ Сергей Морозов та ку тӑрӑхра тӗрлӗ халӑх ҫыннисемпе конфессисем пӗр-пӗринпе килӗштерсе ӗҫленине каларӗ. Ҫакна ҫирӗплетсе тӗн пӗрлешӗвӗсен ертӳҫисемпе килӗшӳ алӑ пусрӗ. Сергей Иванович хӑйӗн малашнехи тӗллевӗсемпе те паллаштарчӗ. 2019 ҫула Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче Халӑхсен пӗрлӗхӗн ҫулталӑкӗ тесе йышӑнма хушу кӑларнине пӗлтерчӗ. Уява пухӑннисем ку хыпара хӑпартланса йышӑнчӗҫ. Унтан хӑнасене Мордва патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗ концерт кӑтартрӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Зоя Яковлева.